Hızlı yağıyor lan. Bak şuraya çeksene. Bak. İnşallah büyük yağmaz ha. Arabanın içindeyiz. İzmir buraya arkadaş. Manzara görüyor musun? Marullar mahvolmuş. Marullar hep şuradan mahvoluyor. Hadi oğlum. Yere baksana. Evet ben içeri baktım. Dayanamadım. Bembeyaz oldu ya. Canlı yayın tabii. Haber oldu. Diğersini bir çeksene. Oluyor abi baksana ne biçim oldu yer. Arkadaş. Her taraf bembeyaz oldu. İzmir resmen ne biçim yağmur Kapıyı açıyor musun? oldu ya. Hemen kapatalım. Ne az olması ya. İzmir'e ne biçim yağmur yağdı arkadaş. Sarı tek sarı. Daha yoğun değil. Orası da bulandı ki artık. Ha şimşek attı ne biçim. Gök gürültüsüne bak. Nermin'den Çok güzel bir hava vardı. Manzaralı bir yere geldik. Yani şöyle restoranda kahvaltımızı yapalım diye ama manzara kapandı. Şu an sadece yağmur gürültüsü ve yağmur var arkadaşlar. Tolu yağdı ve devam ediyor. Tolu yağmaya. Aşağı yukarı 5-6 dakikadır tolu yağıyor. Hala devam ediyor. Manzara kalmadı ama ya bunu da seviyorum aslında. Şöyle yağmurda yani oturmak güzel oluyor da. Şimdi de yağmur karışık dolu yağıyor hala. Bizim marullar öldü. Bahçede marullar geberdi gitti vallahi. Yapacak bir şey yok. Keyifli be yağmurda da böyle çatırtı çuturtu diye hiç
yemeğini. Çok güzel yağdı ama tolu da yağdı. O bazı şeylere zarar verdiğinden eminiz. Keskindir. Mesela marulları deldi geçti. Bahçemde marullar vardı. Marullar kesin rahmetli oldu. Neyse başka videoda görüşürüz. Komşuyu arayayım da marulları toplasın yesin bari. Çünkü marullar hepten ziyan olmasın yani. Toplayıp yesinler. Bizden yana helal hoş olsun yani. Neyse görüşürüz arkadaşlar.